Manga taw a barasambayang, ka u di ka edsambayang, pangi ka sa kalebengan seka, na u maitu bu ba i kamal, makadsambayang den tanan i manga taw a kamangandam sa luma kalebeng kanu balebengan kanu manga taw a di pedsambayang. Ugaid na ngin a karigang bula. Tabia makasapu, tabia ya pagkatuan nu kamal tanu na taw ka su datu tanu i kapedsambayang ku marakel a taw, i aren bun salkanian i sian pan i kunutan a di pedsambayang. Paita benar. Paita benar ini. Na, ilay nu a. Qur'an, binatya nia manga suled ku nia manga qari. Na maya Qur'an na kalamullah, kadtalu nu Allah. Benar-benar ba kadtalu nu Allah. Ka upama ka mangginting-ginting tu sa mana na karakel na yakin a batya bu mu'jizat a Qur'an na labi 2,000. Di magaga na manusia. Kaped a binedtuan sa Qur'an na risalah, sulat. Ilay nu ba sulat. Panun antu ka su Qur'an na binedtuan sa sulat? Batya ka i Qur'an ka endaw i kabuka tengka sa Qur'an na ya paganay mabatya nengka na Suratul Fatihah. Ngin i paganay ayat san ba sa Fatihah? Ngin i paganay a ayat sa Qur'an? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Pakaingat ru muna inan tanan. Kurito pun pakaingat a tanda aren pun jadi pedsambayang. Ha? Na, bukati ka i Qur'an, ka ya nengka kabukat sa Qur'an na ya paganay mabatya nengka Bismillahirrahmanirrahim. Ilay ka i kulimpusan a Qur'an. Ka ya nin kulimpusan na Suratun Nas. Ya kulimpusan a ayat nin minal jinnati wan nas. Nas, ngin i maana na nas? Manga taw. Na amaingka ilayn su Qur'an, ya nin paganayan na bismillah, ya nin kulimpusan na an-nas, manga taw. Ngin i maana nin, tig u manga ulama, su Qur'an risalatun minallahi ilan nas. Su Qur'an na sulat a ebpun sa Allah lu pakatumpak kanu marakel a taw, ya den pinakamaswerte a taw na manga taw bantu a minatya sa Qur'an, ka ya niyan binatya na su sulat u Allah a lu pakatumpak kanu marakel a taw. Ugaid na ya marakel sa lekitanu na tumpalan nin rabun sa abutin. Teku-teku kati mapia. Ya, paita benar ini. Teku-teku mambu. Katawan nu, nia ba i kaped a di nami kapagenda sa kapendakwah. Enduken, ya nu kayanyo ni kawagib a kapendakwah na apia su taw a pedteka-teka, ngin a taw nu Nabi, laqqinu mautakum la ilaha illallah. Duyugen su taw a minatay, udi na patidtun su taw a pebpatay sa la ilaha illallah, ngin i maana nin, apia pedteka-teka ren, apia pebpatay ren, da lun pun i la ilaha illallah, ka endu pakatidtu, na amaingka su taw a pebpatay, kawagib pun a patidtun pun sa la ilaha illallah, sekitu pan basi i di wagib a patidtun a mapia pun i kapengginawa nin. Ugaid na ya problema sia. Ngaren antu a di nengka makapatidtu ka seka i bikugen. Ilay nu ba i kinambitiala ku anan sa birthday, marakel i nalianget. Kagina di rin sa Qur'an enggu hadis i haram i birthday. Biasa mata nengka. Bagian aku nengka sa papatisen nengka, bagian sa dalil. Makalini na sa ginawa ka mangi isa sa dalil, umengka gasugat. Ha. Na ilay nu i kapia nu manga ratu a. Karatu, na ya pan mapia i namba i karatu a kumin sa maya bu ba sa kami pinagkataw sa paidu. Enduken? Ya ikagilek, ya inibetad u Allah kanu manga datu na gilek. Ikagilek ta. Ya bu inibetad sa kami na kataw a paidu. Na ilay nu i kapia nin, amaingka mamung den su datu sa kandakwah, na nan pan ba kamiseg mangagan su kapagagama. Enduken? Sakataw bu a datu di makagagay 1000 a ulama. Enduken, 1000 a ulama mangenggat sa kadsambayang, gemamit sa dalil sa Qur'an, di pon palitialan. Aden antu ya padtalu na insultun, ustadz, nakaka pun ku ninaraka. Endia sa mata nengka. Insultun ka i. Aden antu ustadz, mo geremu me datu na naraka. Hoy, kapegkar na tu na naraka. Iya ba? Insultun ka i. Ugaid na amaingka datu endakwah sa ngin i talu nin? Entain salkanu a bagunut sa laki i di kumailay san sa masgit na maginay aki. Di den gemamit sa dalil, ka entu ba i talu nin. Talu ku salka mapenu i nia ba i masgit a. Kagina ma-powerful i datu. Ha? Entu bu ba i madtalu na datu. Mamaginay aki bu, entain nganin sia i di kumailay sa masgit a. Aden sia ba makauruk sa masgit a pira makapagabras sabap sa girik sa datu. Ha. Ugaid na ngin i kamalugad i kapegkes ku agama? Kagina tabia makasapu, tabia na madayaga i datu a ya nin isugu na kapagagama. Pedsan bu na aden antu na panimuran nin pon i kadatu nin, ka apia pan perugu i kadatu nin, ipapendeclare nin pon i sultan sekanin, di nengka bu katawan sultan, kuman ka sa gay a mauli, patiya ka sa Suratul Ma'arij, ka ipepian sa kanu manga taw nengka kuman ka lu sa naraka. Matiya nu sadja Suratul Ma'arij ika-11. Di ku den batian ka sekanu bu i batian ka apia den mudju pakabatia ka. Kailay nu ba i manga taw nia, tabia makasapu, tabia galidu i ginawa nian, ka mera makapangagi wata ku sa English. Sabap sa na-COVID, na-COVID nia, virus a. Nalidu i ginawa nin, di makapangagi sa English.